Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama channel Keluarga Lia. Oke, pada kesempatan kali ini saya akan membuat video tentang cara membuat obat batuk secara alami ya. Nah, di sini saya sudah siapkan, ini ada buah pir dan ada jahe. Oke, pertama-tama mari kita cuci jahenya dulu ya. Nih. Nah, setelah kita cuci, terus kita jahe ini potong menjadi beberapa bagian ya. Nah, sudah itu kita siapkan air untuk dimasaknya. Kita nyalakan dulu nih kompornya. Nah, sudah itu kita masukin jahenya ya. Masukin aja jahenya. Kita tunggu selama sekitar 3 menit ya. Oke, sambil menunggu jahenya sekitar 3 menit, ini kita ada buah pir. Kita potong-potong dulu ya buah pirnya. Nah, ini dia hasil saya potong-potong. Kemudian setelah itu, karena sudah 3 menit, kita masukkan ke dalam air rebusan jahe. Ini jahenya sudah mendidih. Kita masukin aja ini. Kita tunggu sampai 3 menit ya. Nah, ini dia, karena sudah 3 menit lebih, kita matikan aja ya kompornya. Nah, ini cukup. Terus kita tuangkan ke dalam wadah. Nah, ini sudah saya siapkan. Kita saring dulu ya. Saring biar yang kotornya gak ikut. Nah, ini airnya air rebusannya udah saya saring. Sekarang kita masukin aja pirnya. Nah, ini dia hasilnya teman-teman. Ini udah jadi ya, tinggal kita diamkan biar agak anget dikit, soalnya ini masih panas nih. Nanti bisa langsung diminum. Nah, insya Allah ini dapat mengobati batuk dan pilek. Oke, video kali ini dicukupkan sekian, semoga bermanfaat. Yang lagi sakit batuk, flu, dan pilek boleh dicoba di resep dari saya, semoga berhasil ya, semoga cepat sembuh. Oke, baik, terima kasih, saya tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa yang belum subscribe, bantu subscribe dulu. Oke, thank you.